Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Kui me mõni nädal tagasi rääkisime objektiivi veergudel Eesti suveräänsusest ja selle eeldustest, siis ei teinud me seda lihtsalt suu soojaks. Objektiivi meeskonna ideaaliks on sirgeselgsete ja autundega kodanike riik, kes teavad ise, mida nad oma maal teevad, ega võtta vastu suuniseid ei pikalt ega Kentmani tänavalt. Vene Föderatsiooni ja Ameerika Ühendriikide saatkonnad ehk Pika ja Kentmani tänava poisid on välisriigi esindajad meie territooriumil ja kõik. Selles osas, kuidas Eesti rahvas siin oma asju ajab, võivad nad südamerahuga oma suu kinni hoida, praktiseerides diplomaatilise korrektsuse üllast voorust. Seda öeldes olen ma loomulikult teadlik, et parimal juhul olen ma sellise avaldusega lihtsalt hüüd ja hääl kõrbes, sest aastasadade pikkuse pugemiskultuuri õitena on taasise seisvunud Eestis üles kasvanud mitmed põlvkonnad poliitikuid, kes muud ei teegi, kui ootavad Kentmani tänava poiste juhendeid, on sulgenud terve tänava liiklusele ning on suure venna nõudmisel püsti pannud isegi erilise turvakontrolli mehhanismi, mis raporteerib liiga kauaks Kentmani tänava läheduses püsivatest Eesti kodanikest, muuhulgas USA eriteenistustele. Kõigest sellest võis mõni kuu tagasi lugeda avalikult Postimehest. Üllatus-üllatus, diskussiooni selle teema üle aga ei tekkinud ja arutelu sumbus kiirendatus korras kuhugi teatud kabinettide vaibalustesse tolmukihistustesse. Miks ma sellest kõigest taaskord räägin? Sellepärast, et ma kogesin paari päeva eest déjà vu'd, kui välismaised kaubanduskojad nõudsid Eesti valitsuselt kiireid ja jõulisi samme, et suurendada Eesti ühiskonnas nii nimetatult sallivust ja vähemuste õiguste austamist ning tõhustada ideoloogilist kasvatustööd. Kus ma kõike seda olen juba näinud? Kas mitte päev enne kooseluseaduse menetlusse andmist USA suursaatkonna poolt juhitud ühisavalduses? Kas mitte arvukates vikerkaare lippudes, mis mitmel korral USA ja teiste lääneriikide suursaatkondade akendest on Eesti seadusandja mõjutamiseks välja riputatud? Kas mitte rootslaste omanduses oleva Swedbanki puterdamises peale seda, kui sihtasutus perekonna ja traditsiooni kaitseks sai täpselt aasta tagasi Aadu Luukase missioonipreemia? Toona mäletatavasti võttis Swedbank sadu miljoneid eurosid Eestimaalt intressimaksetena kokku korjatud tulu maksuvabalt meie maalt välja viiva pangana tagasi 5000 eurose annetuse Aadu Luukase fondile. Väga hale värk, aga väiklus ei hüüa tulles. Niisiis, välismaiste kaubanduskodade juttu lugedes sain korraliku tejaka. Kaubanduskojad on eriti ülbed mitte ainult oma väljaütlemise sisus, vaid selles, et nad pole viitsinud tõlkida oma avaldust isegi korraliku eesti keelde. Avaldus kubiseb õigekirja ja süntaksi vigadest ja mõjub kokkuvõtvalt mingisuguse kitsbergilik vildeliku saksa paruni repliigina harimatule matsirahvale. Kaubanduskojad nõuavad resoluutses toonis, et valitsus peab tegelema isikute ja gruppidega, kes väljendavad ohtlikke vaateid. Tsiteerin. Laiapõhjaline haridus tolerantsuse ja mitmekesisuse olulisuse teemal. Samuti agressiivsem pühendumine tõrjutud rühmade õiguskaitsele, koma on vajalik, koma, kuid Eesti jääb elujõuliseks sihtkohaks välisinvesteeringutele, töötajatele, õpilastele, diplomaatidele ja sõjaväe rühmadele, seisab pöördumises muutmatul kujul. Välismaised kaubanduskojad esitavad 8 punktist koosneva tegevuskava, mille hulka kuulub nõue, et valitsuse ja parlamendi esindajad mõistaksid otse kohe hukka sallimatuse. Otsemaid teed tuleb ette võtta ka, tsiteerin, jõuline meediakampaania, et avalikkus saaks teadlikuks, millist ohtu kujutab Eesti mainele sallimatus ja riigi võimest meelitada ja hoida talente, mis toidab majanduskasvu. Tsitaadi lõpp.
on selge, et järjekordselt ei räägita siin mingisugusest reaalsest sallimatusest ega tunta muret Eestis kasvava vaimse sisemise kuristiku üle, vaid üritatakse meie poliitilise eliidi eeskujul seda lõhet veelgi kasvatada, nõudes Eestisse vasakliberaalse ajupesu agressiivset implementeerimist. Kui Eestis oleks tõeline sallimatuse probleem, siis olen kindel, et meil jätkuks selget mõistust, et selle probleemiga tegeleda adekvaatsel tasandil ja vajaliku otsustavusega. Oma traditsioonidest ja inimtsivilisatsiooni kesksetest väärtustest lahtiütlemine ei ole seotud sallivuse probleemiga. See on seotud selgrootuse ja mollusklikkuse probleemiga. Seepärast on minu sõnum välismaistele kaubanduskodadele ühene ja kuna avaldusest on selge, et eesti keel ei kuulu teie kõige tugevamate trumpide hulka, siis kasutan kõigile arusaadavat lingua francat. It's not your freaking business. Tegelege kaubandusega ja jätke oma vasakliberaalne ajupesu enda mandunud riikide piiresse. Kui te aga tõesti soovite siinseid olusid ja maailma parandada, siis hakake Eesti riigile korralikult makse maksma ning töötajatele inimväärset palka tasuma. Nii et mõnigi üksik ema ei peaks Tartu külje all rootslaste luksussärke õmmeldes miinimumpalgaga virelema. See on kõik, mida ma teile praegu ütlen. Mul oleks teile veel palju muud öelda, ent erinevalt teist, olen ma taktitundeline inimene ja jätan selle enda teada. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi toimetaja.